pardon melimen mosasaron mili na tumhan ke paklang ponji mate than ponji pachini ponji le helo adab la pen earning ang samna tumhan kai ke sanak thak news fast pen biota nang biar tak thaksi ni thos tame si prek je ke biota na tumhan paklang ponji mate ke pachini ponji le helo nonili ke do dim lage kunat na protang te dak chukhala PWD sub division office long sidulo sinonili karda copy thema protang te tumhan ke paklang ponji mate ke pachini ponji le helo tasmera dak ni tum theklong teng pen mate ke chini teng pen helo adak si office theng no long si sonsi dak office pen ka chihelo mate ka chihelo distant hello le lo office la kanon li karjap lage kai ke masi la pu sendrever ke sana to war lo la pen la pu bang ke office theng no lo office pen dak hello ke la bang so to war ke hello ke tharlo ni si la tharlo ni ni ta pasi do chado asila bangso sendrever ke bui tan pen alang tum kopi si dak alang tum ka siksa ke doma utang de isi ke chini po nangji mate isi ke rat tum dame ke chini po nangji ke nam sa gel hamo asina la pu sendrever bui hamlo bangso sendrever ke bui ham pen ke ani dang masi na tum te technology hala pu ge LMT la pen dampar la pen trek jam gari si la dak bolo atan hala pu dame along e ko emission sami do la office theng no pen da ke chehelo an helo ma bolo tang thalo ni sini da lo asila puson adi ma long office theng no long la puson driver la pen ka prek LMT la pen ka prek machine na ke bikok puthak na tum office theng no long ke bi pen na tum ko PC ke pugang tung lo na ke ni ta sartum ni chini lo masini di ge ta ka subida ro bang pot ni tung ke ni ri bang thang chin de chetame la office theng no long abang ke bhare he liglo la si sata han bom lo si tami na pini anta thokpan pe lo paklang pon pe tangte la garena ri hoi patong ape to pada puthak na tum PC officer lo ke do pen kan fan ke chidu lo poson officer dong ke bang ta hailai puthak na tum PC puing tung lo la ke program pen si tami upai de lo satum ta ani si dam tani lo kata pe lo si tami na fitting de lo si tami satum ta du ide lo labang sodim long hilik tepik pil se gari he ke ching thang ga dilo mala so office no dak do sar ani si ta sar ang no masi ta jing thang nale tum daso company amen ye ko sono thani thate company an men ba ke ni di an chini di sa so sa tum hi chini kala office theng no long protang te si ke da kala tum ka ke masi ke chipang third year si ke dunang jadim la selang tum da officer bangji la pen ka prek tum bangji stamenon ke lang tum chipang third year la pusana sai ke kalidiasi ke pusana sai unu diasi ka ke masi la pu arlong sang ki ke san chinit me pina song si theklong la pen office theng do ma thong ma te klang ponji hai ke lang bung sai de lo lang bung lang pa sai de lo hai lang bung lang plet la ke kopi pa na si la hai lang bung la ke lunang kok ma protang te la hai lang bung lang plet ke la pu sendeder ke pon adak nang ke buitan posi la so dampar ani rang chi helat la posi la hai alang bung alang ta dunang kok lo sila poson office theng no along tani alang tum da office staba tum na chuni ridun ulo posi pu tami penang alang tum claim de kang thapu ta chuni ridun ulo posi pu tami alang tum ke claim de kang sim la pen alang tum ke thegong le la pen ke dam tang por aku sistem la da office theng no ma si la sendera ke san ma sendera ke pon agare na da ting thang ham office theng no ma ting thang ham asila bangso sendera na ke bui pen ko da ke thek mon la bangso sendera na ke bui nang ko ti theng pro dang te lage la pu bor pung thara pung amat si to war salam bom no bangso to war salam bom maintain sila da office theng do long ma si bangso sendera ani bang ke pon mate along e ko tang da kon si ke pon sila bangso sendera na ke bui ham a company amen prositame nonili chini teng pen so man than pon di han lo MS Siri Gotom construction to alang lisi that labang so sendrever nang bitan sila bang solong cherap don komad ma pulutang te labang solong cherap don bang sani komad ne do sil dak la posonang boy long tan lo posi alang litsa da ka cherap don bang do stame ka cherap bang stame la posong cheron li stame da office atum same lang tum hanta chini bom lo posi pen chini ri bom lo posi stame chini ri bom same da bol babu to malam la kan da preka ke to malam same alang tum en consider mate agri da rasoni theklong lo asla pasu bangso bala bangso ku thake jasimet RDN ponangji lapsa bangso ku thengno go boy hama ku thake ini pe na bang bong kachi terek ji phangsi ani tum news fast ahin da same alang tum phanta chini pon asila bangso ar Sen River
ke ane lang to office doji office ke dos tame labang so long long si LMT la pen machine la pen dampar jong si ane rang ke paplo ke padam lo pulutang te la da office ta ke do tum amasi ane ke siksak ta do thuji la pen rang tum ta julong le lapsana do thuji ati nona ma pe kan kondi na hai garen na pus na hai garen tame office long garen tame patong pipete lo paslang konta hola pu da office ko na garen tame patong pipete tame bang so agarin sa patong pipete tame nang la puni tame selam pipete sila bang hai tame ke selam piji phansi tum chuniri don lo sila bang gasime chuniri kang tung na lo bang so ar long pini te na bang bong da ka cherap don aporte mate ko mane do ko di poselang li alang li bang bang so apulang bang ge apachini si ini te bang bong kelu muchot public place along ason ke tereji phansi chuniri do da ke jasime da ke office area pe na kosi office a lume na kosi isi ke chelon li do ko an halo